Atención, estás cansado de las fugas de gas. Suele dejar prendida la estufa o las hornallas a gas y luego te olvidas de apagarlas. Basta de accidentes. Aquí te traigo la solución. Gracias a este nuevo sensor de gas, él ya puede vivir tranquilo, sin preocuparse de accidentes causados por cualquier fuga de gas.